ze szkłełowi ławę. Coś nama przeszło na 4 lata do szkłełe ic. Kłe było to tak. Jak w jedno, ble, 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 sedzujem, kłewa wita, nacim adze ciej, ble, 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 przejechał wawieta, nen, co derch przejeździwy, a z daleka wrześci jak łedzewiały. My so na studia dostył. Tej winsiowac, sesnujem drechłe wipają. Dze, a my co? Kłe na weź u ciebnia. Pitają, na jaką weź u ciebnia, a ja ci cię ręk. W stolece, Pelckłewści uniwersytet. Rzekł buśno briwka, a zjeś wiąksiu buchu łeświadczył. Ni na 1 cierenk, a 3. Etno, filo i logio. Lepsi je to, że na wsiadłem mdzepłe Pelckłewsku we kłeduny. Wejleście, mądryk nie pyla. Dzonka błegu za tatkę nie je padły. Miele isu na ne 3 ręci, tyłem so rada? Kłe na sztudyrści ziecyje mu czasu nie zbiegnie. Iż je jak no łejc, prawda bluz chrzestny, musia mieć starały bylny rozwój młejgłe, jakby to rzec sena. Te so nie bój. Rada łen so dy. To bluz tak straszno wezdrzy. Cieręci są 3, ale w jednym chcemy rzec pacice. Leno je 1 kłopłet. Dostac, on so dostył. Leno strach mum, że nego cierunky nie odemknął. Briwka zrobił taką munia, jakby so miał za sztyt rozreciec.